Azul fell-awen, ansuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ass-a wwiɣ-awen-d, awen-uqmeɣ lehrisa. Lehrisa ara txedmem deg uxxam. Ad teḥwiǧem 700 gram ifelfel azeggaɣ, ad t-neqqim, ad s-tekksem zzerra, xtiret-d ifelfel yeksan aksum akka, mačči d aquran yekkawen. Voilà. Ad teḥwiǧem taqrurt d nnefs n ticcert, zzit uzemmur, tijɣelt tamecṭuḥt n lemleḥ, tijɣelt tamecṭuḥt daɣen yeččuren n lkesber, d akka nnefs n tejɣelt tamecṭuḥt ifelfel aberkan. Tura ad t-rreɣ, ad t-sfurreɣ akka, ticcert akked ifelfel-agi, ad ten-sfurreɣ. Mi wwan, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Atan tura yewwa ifelfel-nni, atan yewwa ticcert, ifelfel. Tura ad t-id-miksiɣ, ad t-miksiɣ yakk akkagi. Voilà. Semḥet-iyi, iqerḥ aṭas ifelfel-agi. Atan tura yewwa. Atan, mi ksiɣ-t yakk, ad s-ternumt ayen wen-nniɣ akken ad t-id-theggim. Ifelfel-agi, il est spécial. Parce que azegzaw i la yettnuzun di ccetwa ur iqriḥ ara. Ssanum zzit uzemmur. Akka. Azal n nnefs n lkas. Akka. Ad terwimt yakk. Ma yella kent-teɛǧib ara belli atan teqqur akka ki cwiṭ, tzemremt ad s-ternumt aman ma ad tesfurremt. Ma ad tesfurrem ifelfel-agi. Aman-nni n tuggi, qerḥen axaṭer ula d nitni, tzemreḍ ad s-ternuḍ. Ma ulac ad teǧǧeḍ kan akka, akka, akka. Oh ya baba, iqerḥ mliḥ. Bon, atan ad teččaččaremt tigi. Akka. Am ṭumaṭic, am lqareṣ di ccetwa, balak ur itett ara bnadem aṭas. Ma konjlint, ad tent-id-tekkseḍ, ad tent-terseḍ deg uyennat, les sachets de congélation, ad tettaddameḍ, ad tt-déconjliḍ yiwet yiwet. Voilà. Akka. Ad ternuḍ ayen ad d-yeggrin. Ad teččareḍ akka tibellarin. Ma teẓriḍ belli ad teččeḍ i ssmana-nni, ad teččareḍ tabellart akka-agi. Lɛar iqreḥ. ad as-ternumt zzit uzemmur sufella. Akka kan. Akka tɣummemt. Ad teddmemt cwiṭ cwiṭ seg ufrijidar. Ad teṭṭef akka, ad wen-teṭṭef akka ssmana, 10 eyyam. Ma ulac, ma yella tuqmemt aṭas, samḥet-iyi. Ma tuqmem aṭas, ad tent-tkunjlimt akkaki. Tiḥjurin, mi tebɣam ad teddmem cwiṭ, ad teddmem taḥjurt, bac ur tessexṣareḍ ara, bac une quantité, parce que daɣen yella ifelfel-nni n ccetwa, waki d azeggaɣ, ur t-tettafeḍ ara yakk deg imukan. Neɣ ma yella tessewweḍ, yella wi yessewwen ifelfel unebdu. Akka kan tkunjliḍ i ccetwa, parce que di ccetwa ifelfel-nni azegzaw ur iqriḥ ara yakk. Ad s-tiniḍ d ifelfel leḥlu. Voilà. Atan tura, mi kunjlint, ad tent-id-tekkseḍ tiḥjurin. Voilà. Akka. Tura ma teɛǧeb-ikent la vidéo, kunemti ɛerḍemt la recette-agi. Ẓriɣ ad kent-teɛǧeb parce que d lehrisa, ḥemmlen-tt yakk lɣaci, ad tt-setten yakk. Uqmemt-iyi la cloche-nni pour recevoir ayen nniḍen, les notifications-nni. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.